Мааннайга Люкскранска нэдиэлэбит дьонум иккиэн ырааһыран. Кынатын быспытым ээ. Туохтууллар. Аны аҥаар кынатын быһаллар эбит. Бүттэ. Нэдиэлэбит дьонум быраҕан Түүтэ кыраас буолар. Осенник. Манна таҕара осенник кэтэрдэммэ тыйта. Подсадной диэн кус атыластым быйыл. Онон подсаднойна кустаан боруобалаан көрөөрү хаҥа иитэн эрэбин. Онно иитэр дьоннортон атылаһаммыттан боруобалаан кустаан көрдөххө кусутун даҕаны атыыр көҕөн түһүөхтээх диэн. Боруобалаан көрүөхпүт. Хаҥардый? Пока саҥарар гынан баран били туохтуохха наада. Хааман истэххэ тааһатааргын да хаһаҥарар. А так ти бэйэтэ пока мииннэ оҕус. Маннык хаҥарбат кус обычно кустуу тиийдээ хаҥарар диэччилэр. Эмиэ үчүгэй курдук. Тус көрөн иһиэхпит бо. Кус сааскы булдун болдьоҕо бу муус устар 24 күнүттэн саҕаланар. Ол подсадной кустаах, ол аата тыыннаах куһу мончуккунан туттар дьоҥҥо муус устар 24 күнүттэн ыам ыйын 14 күнүгэр дылы, онтон 23 күнүгэр дылы, онтон көннөрү оннук подсадной куһаҕа бултуур буоллахха ыам ыйын 14 күнүттэн 23 күнүгэр дылы көҥүллэнэр. Бу подсадной кустаах диэн тыыннаах уотуттан бултуур ньыма быйыл кыра уларыйыылардаах. Ол курдук биир подсадной куһу туттар буоллахха икки булчут бултуур бырааптаах. Былырыын холобур үс киһи туттар бырааптаах этэ. Онтон ол аны куспут былаана тыһы буолуохтаах хайаан даҕаны. Бу тоҕо диэтэр бу сааскы кус булдугар атыыр эрэ кус бултанар бырааптаах. Хааска булт ыам ыйын 14 күнүттэн ыам ыйын 23 күнүгэр тылла көҥүллэнэр. Ону таһынан сааскы мас көтөрүгэр эмиэ булт ыам ыйын 7 күнүттэн ыам ыйын 16 күнүгэр дылы көҥүллэнэр. Ол иһигэр биир улар уонна үс куртуйах бултанар бырааптаах. Кус көҥүлүн сыаната былырыыҥҥыттан уларыйбакка турар, госпошлина сыаната автоматтыан соркуобай Сбербанк нөҥүө төлөнөр. Эр дьоннору булчуттары барыларын бу кус сааскы болдьоҕо саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин, итиитик истиҥник уонна барыгытын бу быраабылатын тутуһаргытыгар ыҥырабын.